dunguyiñ. Rume kutrankülen. Rume kutrani tañi longko. Regle troy. Kutrankülen. ¡Gol! ¿Chem kutranimi, püñeñ? Taiñ longko müna lingli. May, rume arerkimi tami longko. ¿Ka chem kutranküley? Tañi pel ka tañi korkopel. ¿Ka tüfa mu ta ka kutrani, püñeñ? Tañi ruku pichi kutranli. Tañi chang ka kutrani. ¿Chumül ta nieymi feytachi kutran? Fachantü ñuke. Tañi epu lipan ka kutrani. ¿Ka tami pütra kay kutrani? Kutranlay, welu kom tañi kalül kutrani. Feytachi toronjil mew, ka feytachi tilo mew, küme duamay tami lamngen tati reyen. Ka we tapül foye trarintukuleltuafiñ. Tañi naram ñi are kutran. Toko ñi tachi lawen ko lamngen. Nülange tami wün. Na küme korkefi ta ñuke. Tachi lawen küme duamelaymu. Tol mew trarintukulelayu tüfa, nagal tami are kutran. Chaltumay ñuke. Ürkütunge püñeñ, adkintumean ta yall, ka pürüm wiñomean. Feyta mew rupatuay tañi kutran. Kelluntukun. ¿Chem kutranimi, püñeñ? Taiñ longko müna lingli. ¿Ka chem kutranküley? Tañi pel ka tañi korkopel. Tañi epu lipan ka kutrani. ¿Ka tami pütra kay kutrani? Kutranlay, welu kom tañi kalül kutrani. Feytachi toronjil mew, ka feytachi tilo mew, küme duamay tami lamngen tati reyen. Tol mew trarintukulelayu tüfa, nagal tami are kutran. Chaltumay ñuke.